Ti piace? No, no, no. No, guarda. fatto tenere un secondo, adesso viene tutto.